Iti ba nagtuloy na damdamag dito 10 on 10, the press corps weekend report. Formal na naglukat ti diocesan process, iti pa nakapasanto ni Bishop Alfredo Versosa. Mismo nga ti Vatican tinang ideklara. Yes, partner, ni Obispo Versosa, iti kaunahan nga Ilocano at Dumalan, iti proseso iti pinasanto. At iti report ni James Castle. Ragsakin kinasagrado iti nagara iti St. Paul Metropolitan Cathedral iti Ciudad ti Vigan. Kabayatan iti opening ti diocesan process iti beatification and canonization ni Bishop Alfredo Florentin Versosa. Presente iti Vatican City Postulator ani Father Samson Silio Riquez, kastamete ni Cardinal His Eminence Gudencio Rosales, iti pormal pa nakalukat iti proseso, iti pa nakapasanto ti Ilocano nga obispo. Kanya malaking bagay ito na pinili ang isang taga rito sa Vigan na maaari sa pagkaloob ng Diyos na itanghal na isang beato, isang banal, maaari maging santo. Talagang sabi nga, because the man is so unique, so obedient, so humble, so simple, and yet a very holy man. Yan pala si Alfredo Florentin Versosa. Kalpasan na ni Yusua tinasantuan na proseso ket maipasa iti Vatican dagiti dokumento ken resulta ti interview mainaig ti biag ni Obispo Versosa. He was he worked against the propagation of aglipayan. Secondly, he constructed churches, he constructed seminaries, and at the same time, he also established the missionary catechism of the Sacred Heart of Jesus to catechize the people. At saka, at the last part of his life, he suffered a lot because he was asked to resign from the diocese. And when he resigned, he did not justify himself. He did not, shall we say, ask for a clarification why he has to resign. He simply accepted, obeyed, and lived in silence until he died. That is one thing nice of Bishop Versosa. Dakil metaragsak lagi tinabatbati nga si kamkaming ti Familia Florentin ken Versosa, kas kumakini Mayor Roque Versosa Jr. ti Ili Atagudin, kini Jose Ramon Florentin ang nagapupaylaing iti Amerika. Puna iti ragsak miya nga Versosa da nabayag nga raramidin mi nato yun, hanak pa lang nga Mayor, kat kadwa ko nagiti missionary catechism of Sacred Heart dili pa, nga nang tultulong iti nagbalinan na dito yung aldaw. So nga masaya ako lalo na kanina nung i-declare ni Bishop Ernesto Versosa yung opening ng beatification at canonization, para bang napakasaya pakinggan yun. Kaya mo nagkakabagbit, kararakamit at umimbag na. Okay, and then I will try to get the opportunity for his intercession. I am the therapist. Pasettimisa iti pa nakabendisar iti tanem ti obispo iduuneg mismo ti katedral, babaen ken Cardinal Rosales. Dakkel iti pamati ti sibubo kala Familia Florentin Versosa, nga mapasando ti obispo gapu ti panangusar na iti amin nga aldaw ti biagna, iti panagserbi iti simbaan Romano Katoliko. James Castle, Core TV News. Iti sa Balia Damag. Well, partner, mismo ni Governor Chavit Singson, tinang pasarden ti mararamid ng black sand mining asakop ti Barangay Villamar, Kawayan, akas gutuguten dagiti agindeg sa Jay. Yes, partner, adadume detalye, manipod kini Ryan Pardo. Sumagmamanong aldaw sakbay amapan ni Governor Luis Chavit Singson iti Barangay Villamar, Kawayan, Ilocosur. Tapno mapan na inlawlawag iti San Mining amar aramid iti batog iti barangay Akabaybayan. Nga maar aramid maipalagip ng inkid daw iti mismo. Nga mangidadaulo iti barangay ani Barangay Captain Albert Kilindirino. Nga mapan mismo iti gobernador sa Jay gapuanan ta ibagbaga dagiti agindeg nga nailakunan iti barangay da. So di nga naangay iti may sa Apurum nga indadauluan iti gobernador. Ami nga saludsod ket ita asinungbatan iti ama iti probinsya. Kaya maya ito tinlawlawag ko lang di wrong impression na kakakakak sa amin. So nilawlawag, kung dumapay na kastan, madidalat na isuti masurot. So, surot na niya kaya tikatuan na Binas, imbaga nga sabdiligan ni Binas ito Villamar. Naitigharot itikid daw iti bumarangay nga may pasardeng iti San Mining, wenno panagmina iti amar aramid iti Kabaybayan, anak ay batugan iti barangay. Awan ti Binas do hamay palubos ti Kalbuan. Sila yung ibagbaga dito, legend black sand, hanga natural dito.
nga pangalalilaw dito Maditi mining. Dito Blacksan, millions of years ago, nagabubang bantay ng urnong. Kaya dito Blacksan na pudot, awat tigbiyag na mula kada koral. So, dahil lang si pagkakasana. So, rempeng na kumamikat. Yung no Maditi bumarangay, surutan niya kaya si barangay. So, tatad, surutan niya kaya si barangay. Napunapin ni Barangay Captain Kilinderino, ngano addaman, iti sa magmamanupay abarko, iti kabaybayan, ket ita nga agdamada nga sipsiputan. Kinagpaiso na may di Sabado, nagsugar tiri ni Kwesmi nga dagiti problema mi dito barangay mi ket nagnumami ka dagiti barangayan mi nga ami kayat nga mamining dito batog mi to igid. Ket timbagami kin ni Apo Gobernador dati problema mi ket dadi nga aldaw. Ket kunamit na po gobernoren nga di ba kami nga kayat okay kun nanamaten na may hawan ti agmining dito batog yo kun nanamaten sir iso nga napapanaw dagitoy babar ko dito batog min Di pinagpatpatang kadagiti agnay diti Villamar Kawayan ket ita adakkel iti Yamanda ken ti gobernador gapuan ti inikkan nang insigida ti agdang ti kayatda ama aramid kay dakkel basit nga ragsak ko ta dagiti nga ang dagiti kapurlukak ta na lawlawagan babaen lang ditoy barko nga pinagmining ket naibagada kanyak nga nailakok ti barangay Villamarin so manjak gimdeng nga masdig kinapo gobernador nga dati problema ket imbaga kanyana nga dati barangay ko ket napapabasolak nga nailakok kanyanan ket dakilunay ti ragsak ko idi may napo gobernoren tat kasket nailawlawag na kadagiti kapurukak nga awan kinagpaiso na detan. Ryan Pardo, Core TV News. Naipasan iti board ti seko ti resolusyon may baban iti barangay San Mariano, Bantay, Ilocos Sur. Ti seko ket saan na dati nga naikonektar iti Abreco. Dahil iti raw dawat ti konseyo iti nadakamat a barangay. Sipot pa'y nagka-problema iti Abreco. At ni James Castle. Inpasan iti Ilocos Sur Electric Cooperative wenno iseko iti resolusyon nga maikonektar iti kuryente iti barangay San Mariano, Bantay, Ilocos Sur nga iti agdamaket nga konektar paylaeng iti Abreco. Idi last nga meeting mi at dayjay pinutar ti board nga resolusyon gapo nga rod ti day dinapasamak ken request dagiti umindeg dijay San Mariano nga nuwen ken mabalingket na maitakdan iti linya iti iseko. So immediately nga nangisen kami iti kakadwami tapno isurvey da nga line. Kaya talaga nga adayo nga talaga ngem urepay no kastaket rinikosan mi iti approval iti board tapnon iraman mi ken daytoy tay barangay line enhancement program iti gobyerno tayo. Tapno ti kastaket mai-connect damit laeng ditoy line linya iti iseko. Gapo iti panakaapektar iti naso o barangay iti panakaputed iti connection ti kuryente iti Abra. Imapelang nga iti konseho ti barangay San Mariano babaen ti resolusyon nga maikonektar dan iti iseko. 1.8 million iti makitkita nga mausar iti connection manipod banawang. Inayon pa iti General Manager iti iseko nga iyar aramidan da iti amin nga posibilidad tapnon marisot da ito'y apagparikutan. Iti sabali abangir linawlawagan pay met iti iseko iti sayang guseng nga nang tulong pinansyal iti iseko iti Abreco tapno mabayadan iti maipagarup nga utang. Siguro palso dayjay nga damag tangamin anahan nga asi-asi nga oray kumano adda excess nga pundo iti iseko kadagijay nga banag ket masapul nga aprobaran iti junta direktiba ngem talaga nga general membership pa iti mga approve ken dayjay. So awan iti di dapay ket di maudawat met iti tulong wenno assistance kuma kadatayo. So adda agpaiso cooperation between electric co-ops tangamin adda dayjay pinagtitinulong but in times of calamities dayjay tay panakaipakita ti panagkakadwa. James Castle, Core TV News. Naangay ti 19th celebration ti PNP Ethics. Dito nga na ipaganet-get ti disiplina ti kapulisan, iti serbisyo da. Yes, iti sa bali nga bangir partner, babasa dagiti otoridad, iti Police Provincial Office, ti agarop 20,000 nga balor iti paputok, nga nakumpiskar. At iti report ni Dirty Bulag.
Selebraran iti Philippine National Police Ilocos Sur iti 19th PNP Essex babaen iti panang padayaw da iti maysa nga security guard nga nang teddakkel at tulong kadakwada maipanggep iti panagkumpiskaran iti loose firearms. Binigbig da iti babaen iti maysa nga sertifikasyon. Mainaig iti ethics, disiplina ken panagserbi iti komunidad anadalos. Dayto iti inyunay-unay iti Provincial Director ti Ilocos Sur. Kayat ko kumang amin nga membro ti kapulisan ti probinsya. Ken amin dagiti member ti kapulisan nga makangag iti daytoy. Masapol ko mano anya ti mandatos wenno directive ti higher headquarters with regards to our functions as member of the Philippine National Police. Isu kumati ramidin tayo. Hantay nga liplipatan, daytay disiplina tayo. Ngamin dayta ti nagdudumaan laeng ti individual wenno maysa nga tao ti disiplina. No adaan ka tinaan anay nga disiplina sa balik ka nga klase mo ti tao. So nga dawatet ko mga no mabalin ada disiplina tayo amin. Kin ada dedikasyon tayo ti panagserbisyo tayo. Iti sa bali abangir inbabasa dagiti pan nakabagi dilinteg babaen iti direct supervision ti provincial director dagiti nakamkam wenno natiling nga firecrackers iti entero nga probinsya iti Baro Atawen. Agarup 20,000 iti nakadagupan dagiti paputok nga inlublob dagiti otoridad. Ada pay directive kagiti amin nga kapulisan nga stricto anda ti implementasyon na itoy. Adala ta dagiti natangken ti ulo na nga handa nga dumngeg so nga sapay la kumata mapalagipan da amin daytoy. Siyempre makita tayo nga ginatang da dayta binayadan da pagkatapos handa malako di nalugi da. Kalpasan iti pan nakababasada may kalinton iti daga para iti nasayaat nga pan nakaidulin dagitoy tapno saanen ang makadangran pal. Lurlibunag Core TV News. Ad-adu pay adamdamag ti panagsubli ti 10 on 10 The Press Corps Weekend Report. Balasitang napilidan kalpasan ti pan nakadisgrasya na. Baro a sistema ti panagalaan ti lisensya. Iwaywayat ti LTO. Ipon, patok kadagiti umili. Dagitaken dadumapay amwen ti panagsubliti. 10 on 10 The Press Corps Weekend Report.